Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankiomboke buya. Nafikiria nitoke si sasa Monday itakuwa watu kesho kutwa, si ndio? Niende nikajiandae alafu nijitayarishe kutoka. Lakini sasa ujue nauli si utanichukua wewe? Utajichukua mwenyewe. Sasa naje sehemu sijui. Nauli sina. Okay, takutumia. I think 5k sitakutosha. 5,000. Ama ni kidogo. Ukizingatia mambo mengine, unajua familia, natoka kwa mara ya kwanza. Anategemea sana mkono wangu nikitoka nikirudi. Hivyo sijaelewa taacha. Okay. Ndakupatia 10,000. At least ukiondoka unaweza achia bibi pesa kidogo, anaweza tumia watu wakati hauko, alafu ingine unaweza tumia kama nauli. Nitashukuru sana. I think Nafikiria hiyo itakuwa- hiyo itanifaa, Mm. maana kwa muda ambao sitakuwepo ita nawasaidia kidogo. Sasa naomba nikaondoke, Ni cha sawa. nikajiandae. Nimefurahi kupatana na wewe, Haya, asante. kuwa na siku njema. Nawe pia. Haya. Ah, ng'akia. Nkabutete nsaiga. Ah, basasi maete bagaka nungunya esabu. Bono nkunya gwaka esabu iga. Mang'ana aria gwantebia. Wari omotwe one nkunya gwaka iga ninchera nkunya korigia mbuya gwacha. Wabora arete ekero gogocha aya oraikaransa torakwana. Mbuya gwacha iga ndoche torasoka. Eh, ekero kerabu iga kenga buna eke iga. Reta gocha iga orararia mabere iga. Egibaransiria twakera maete kwachio kwaragera kabeka nomosiki oyo mbuya ogokoraria ora tombonera tata tikwakera. Bono nabo okongorera kwanza obwene toche ongorere ekeri ekiya yango ikaransa gochia maega omogongo oramboka. Ng'ai kwarwerere korwa. Yaya ng'ombe onakabeire lakini rindi narora ng'a kwa twakwana ri bono ndochi ng'a neikiriri Oh, nabo abaise gocha gosoka Jumatano. ah, igo bagwakire esimi. Ee nakwanire bono nigo ntakeire nsoke Jumatano. Genda rindi ndarora gose barua ngetukana. Nabo kegotoka transport ekwanyore gose inche nkororere ate bado na omwana ono bado noba omogotu aye na omwana. Gose inwe riserete risaina, Ee. togenda igo otige enyamusi bosa. Yaya. Nere omotige Naende bono rende, ase eng'encho okonya kogenda rende ase enchera buna eyio, naro namanyire ng'a natigire efamiri yane ase agaika. Namanyire ng'a tata naora. Omwana oyo ominto nonye kare omoke nindoche ng'a chinchera chiaye mbuya chire. Mwagosoirie abere atato iga Namonyore. Nomoisia omuya, Eeh. nomoisia omuya. Anyway omong'ina inche ting'icheti iga iga ase obobe. Ase obobe gwacha onchoka buna ore igo gene. Sawa nyancha amatokwane. Bochinga bosa mokwane ki? Kwani se neyiete eh? Naende ekenyansa ekio obegete nekiaria ogochira iga iga. Nateba genda karuga iga. Chenkonyore gogocha ecompound eye rituko erimo nkogosamba. Nyanchama nyanchama. Chokore. Aye bono nabo gwatebete omorete Bono iga. ngwakande omwana oyo ninche namorangeri mama. Naye mwachikarire buna kiare goteba isiko aa. Ng'a timwateba ndimoche mpaka nyomba, rero mama nwo arenge. Na mama tagocha na amabuna naende, amabuna nere na amagoro, oro nkonyuma ogochi naende tochi kobarigia. Bono tokonywa nongochi, otai nongochi. Gese nimanyete bono nkoenda ore, inche tingokorigia egento eke mm, tokoenda, naende nkonywa more, gosiganwa ore. Na bono ase okobwaterana. Nkagete bono timoroa aye rende nere amang'ana akare abe ayagocha anya koba make make, rende nabo mogotumeka efamiri yaye. Eh, bono ki toraa, aye bono toba na wasiwasi, okogenda gokonyora emeremo, beka ebirengererio bionsi ase egasi aye takonya korengereria ng'a gose maega amang'ana ngosareka ase. Intwe bono oo toraa. Omoisia omino noara, naende buna bago mbaigwanaine na Nyamusi buya. Igo bono, keng'ana rirabe, oyo oraike kong'ikeria nabo. Naende ayande omanyete naro bagokwana aria, nyora ng'a banyasonsorire iga bakorire, nyora ng'a kai, roche omwana oyo nere obeire, namokwanera iga. Nkarora ng'a enchera akorengereria nkarora tiga arenge nonde iga nere bono omanyire oboganda Namotebie ng'a amatuko aya abeire. Eh, omanyete riria oboriri ogochinga akorete aa, omanyete kori na okong'ang'ana gose ng'a gose ng'ainete, lakini rende konya engaki nkire abwo, orenge are gocha kogenderera ekango noo oboreri bwa mosibire, lakini inche konya teri ebanga lakini bono, bono enchera akorekana nabo abwenerete, bono inche moborie ng'a ng'aki arengerereti. Ee, mwensi moratware iga na morete abachokoro iga kinde moyo, moche koreta ki natungokire mogocha kobatuma tuma. Inche nanya korora korigereria iga narora ng'a ee rende omogaka oroiboro rwane. Bono natebire mbuya, Ee. iga bono inche nasokire. Bono aye, igo nobwate ase ogochia komenya, orore rende. Abangokwana ande na nyoko, akobekere nonya rituma emetori etato iga, ne ritoke ndire rire aria, narora riabeire, okogenda rende nonya abwo abasani bago, kibamanyete kwarure gusii, gusii na ense ya endagera, oimogetie iga nonya agatoke aka, goika keumbu aria ogore emesi, nero abanto bakomanya ng'a omonto orure gusii. Togenda bosa iga amagoko amaya. Mbuya sana nyameke ase ogocha, naigure buya sana naende aki to- totiga gontara rende nonye gwacha kwanyora estyle ere, aki rende nokoba no understandeti ebinto mbiri buya lakini kaa naende noche nabo okonyora ebinto biachenchire lakini naende mbuya mono ase ejiko kwatebire. Amaene na omosani one. Ragerera ere at least nasiokire torochire ere nigo kwagete ake aye igwe nka nabo ogontara rituko rinde rionsi. Ninyaigwete nyamosi, naende tokoba naye koboko iga gotwetega omwene. Sawa aki asante. Igo bono nsangapi ogosoka? Bono iga buna nkoenda, nigo nkoenda ng'ebange. Sawa sawa. Bono aye, rora ninkwane na nyoko, akobekere ebituma ebio, na eritoke riria iga, tebia omonto. Rende opaki iga, osoere nyomba. Sasa. Eh. Bono aye tiga. Mbuya mono. Safari engiya. Eh, okwanie omoisia oria gwantebia. Nere bweka bono ndoche okare Nairobi. Eh, omoe amaiga omotebie gusii mbuya tore. Noo tomenyete obogima boria. Eh, eh rende. Sawa, tiga inche mbakere esimi. Eh. Nabo nkwake esimi rimo iga, twarakwana. Igo nyomba ogochia gose oete gochia ororera ninyoko noyo are moina, erinde akoe omotebie nagotebirie, bitume emetoriro etato iga, eh, alafu nkatire aria iga, orore agatoke karia. Sawa sawa, chingaki chingiya omwana one, eh.